Hello, haino hello, amchugo nongno ani kwtal vlog o, thanai vlog o je nainai rok nukho na ang Agartala ni phaimani. Doctor naijakna thangmani kwkwi soro tongwi phaimani, borok borok tonwi rw phaiba no. Hinkhe mo khe kwkwi bini kumui ni banta iko tal ni awak swnamwi rohorkha, hinkhe iko diaper, diaper aswk khe kwbangma rohorkha. Diaper paithani bwswk khe rang thang, abo joto parents no sai mano. Belai khe hambai no rohorma bagwi. O jaga o koi hajar ni diaper wngkha, ani bwswk rang bachikha. Khichimo bo kaisa rwphaijak packet kaisa. Hwnkhe hai hai bongno kwthang koi te kaisa packet naise rohorjak kha. Tei phuru phaima khe haino white ta kunu bwthai rok kwrwi ta, omo khe bwthai gwnang tai kho. Ang khe bini bwsla no kunu phano se rimaya kho, bo khe sida rwsuk na di. Achai achani swkang swk khe ani pini bwsajwk ta. Ang je thangma jaga hinkhe, hinkhe ang tei paina nangya, rang rok haino short. The next day. Tal awang serwi tong ta kha ang piya ni banta piya sori hamya bwlang khe bono nainani thanai ta gado ang to thangmaya kutuli maya khe bini banta extra khlainai sugar tong bwla bini hinkhe bono kwtwi kom som kom thok kom khlainai awang serwi rw sinai ta ang gado ni yago hinkhe ayang babu no bo rinai piya no bo rinai baisong no bo rohornai hinkhe yango hinkhe ani bwsai khai tongo oro omo hinkhe sori kaham rok chanani bai khai tongo ta. Misti chainai gana tini khe. Ama sadi room o bwtwi gwnang khe ang bwtwi rok chana muchungya se. Moi chikon bai mua phaio ama nanani hinwi hinkhe borok misti tubuphaimani. Singra tongo, singra khe ang chaliya. Tini le belai khe kwtwi chajaknai khai kho. Ani bwsai bazar ni phaima se khitua twi phaio ba. Khaksa chanai khaksa. Se pura chaya. Bazar ni tam tam tubuphaikhe naidi. Piyano naina thangtwi hinkhe babu bo bazar jora phadi hinwi sajak phone khlaiwi. Hinkhe babu bai bo malai phaikha, amo khe babu rohor baimani. Thaichuk, goyam, angur kwchak jat. Chikon ma naisila, tai torya phumo, omo se swkang thaimani khe tiksa toro ta. Hinkhe tabuk tei tor bai liya bo baluk sukamo. Khe awang rok, mui rok, piyasongno kisa rohorkha, hinkhe babuno kisa rikha, mokhe bwsai banta tubphai baimani. Dorom pai da hwn, thaichumo da hwn se miya kiting bumung tamo. Hinkhe amra. Omo khe thaichuk, thaichuk hadi. Bo thaichuk tubphai phiro. Omo khe tomato, paneer bai chana hinwi tubphaikha na. Nighty kwchak tei raisijak. O nighty ni bumung kaisa ang khum maya. Ako nighty rok use khaiya ang phuru mano hinwi. Omtwi hai nighty manani ma khe tugo. Bazar chukti rutuk bai phano kaham maya, naithok maya. Kangnwi se matro tongo hinkhe kangnwi ni bising kangnwi sitra sitra hinkhe mono no twi phaidi hinkhe twi phaidi jaka tei. Rile kaham se hinwi. Rwchap wngwi sutis ni pura pure sutis no. Hinkhe o Agartala thangmani no bo ani somoi se kwrwi khe ang khe bo tubphai maliya. O chini yang Bisramganj, Bisramganj paima naokha. Ani yang ri burungsa thepjaknai, tamo khe thepnai hwn kapna muchungma mar wng tongo ang o ri burungsa thepnani uansuk uansugwi. Aswk khe selerma mar wng tongkha, kaisa swk thepwi rwphaikhe ba. Wngya khe montro bai chui khlai rwkhe no thepjagwi rw thangkhe ba. Sari kaham jotono tabuk horo khe eko pun bahan songwi tongo ang, ang pun bahan rok kaham khe songna rwngya, omo bai rohormani tei yang ni bai okora. Tini moisong phaijak bwla moisong ni yago rohoro ta. Ama hinkhe moisong bai baksa no baisong ni nogo thang paikha tini mai bo mwnwi paikha ani ko. The next day. Twi twi ni rwgwi rwkha. Hinkhe khaklumwi borok bai rohormani mo. Loti mungsa songnai, o loti bo maisingo sai tonmani ama songya songya mang ang tini songwi rwsi wano. Eko loti mui. Ang khe thok kom chanai ba thok kom khe sero ta. Ama khe thok kwbang chanai ba sero thok ni jilai sero. Mai hinkhe thapo box rwkha ani bwsai. Hinkhe khaklum mungsa, loti mungsa wngkha ta. Aswk songmaya tabuk rogo. Lengo lengo bachai tongnai yakhwrai rok sabai. Songna nanglak kaham malai ko. Atwi phaijak ani bwsai. Para o pukhiri o arom laio hinkhe bo paina rwkha ta. Bajana khe thokya. Wngtong ba sennani kare bukse rwkha. Bwtwi gwnang mang se. Ari mo hinkhe swtwi bwlaio khe igwi chana hinwi kaisa asta rawi kisa kisa rawi narwkha ta. Thok kisa rwkha, som swtwi, piyaj, moso. Yang khe swtwi bwlai suyok ready, lebu bo rwdi. Thapa sogwi sinai ma tabuk. Thapa hoki ori sinai ta. Phungni mai chalai sinai tabuk chwng iko. Nokhe miya horni pun bahan. Khaklumui borok, loti, lebu, ah. Yang kan bwsai. Bokho waisano mobile naitugwi chao. Belai hoki jolok jolok khe kham thang tei. Karjak le logi logi no aswk kham glak hinwi tongo ang le. Ei, piyaj rok beng kham thang bokhorok rok. Ama bwsakni biskochu songwi tongo, chwng khe tini se songo do, baksa hinkhe miya no chabai kha po. Miya hinkhe sarik ni theke nang po, hinkhe tini khe 11ta jora po, hinkhe chwng phung achiri chiri songwi tongkha tabuk. Nahadi bwswk khe kwbangma bara tongkho biskochu. Ang waisa phano ma songya kho, aboni bagwi ang songna rok rwngya. Thok kom khe songwi ri rijakha, yang hinkhe muya kutok mungsa khaikha, yang khe mai thapa o songmani bwla mo, aboni bagwi kosom tongkha ta, hinkhe yang khe ah baja tongkho. O jaga hinkhe to muiyo hinkhe to bwtwi gwnang simi se rwsio phone nwi, aboni bagwi sere bwtwi mang. Ang songna rwngya se biskochu rok. Miya o khaijani tai maliya, horo tal sabigwi tongwi se, fridge o dai tonwi se, tabuk se guriya mairum kurugwi rwlai. Sogwi ya koi se abo bo somoi sokjaya guriya mairum o. Lelai suko tini. Ang bwsakni biskochu aboni mang chwng tongo. Kisa chao ang malai se kiru. Muya guda miya horni kucha tong kisa. Phungo sijiri mamui songnani gana rok phaijak hwnkhe ang tongma khe tong sob somoi horo no ready khai tonwi rwbai hwnkhe ba phung ai khe fridge ni kari songna simi se. Muya chakhwi songnai tini, muya bai mangso chakhwi songnai tini. Muya horo no hontali tonjak. Tini no ani mui rok done wngkha eko. Makhe amos de. Eko chakhwi ni mwkhang kisa nainai betta. Wak bahan bai muya chakhwi bwswk se thok hai da. Chini Tiprasa rokni mui. Ani rok rwkha bai khe odek odek. Ani chikon mikon rok ala kaisa lang thangkha. Hingke yang eko dining table kaisa talang thangkha. Ho. Kiri khe agin khari thangma kya? Oi ko. Khari thangma kya? Iko mata sila kharke. Oh. Wa mai butha di peto. Butha sa ang ye ko je rom na. Rudik. Man. Twi thoka bwsa jeng ma khamta. Horni mamui songwi tongo eko. O jaga jinga borok rok, jinga wanjwi rok bebak dalokjak tongo. Tomato, alu. Akaran tong phano ang akaran chana muchungya hinwi riya berma rwkha tei yang hinkhe murini tamo omo chakumla khaina nai tong lai eko. Kwtwi songwi tongo. Karai kosom o. Wngkha puila khe wngya wngwi tongmani se. Tabuk kisa kwchangma le dul thoka. Tini ni mui hinkhe eko tam tam songkha naidi. Loti songwi tongo yang. Muya kwdok bo gurugwi tongo. Muya alu swtwi borok bo rinai. Tei kaisa songwi paikha eko. Omo khe kangrong bai jinga berem bwtwi bandari motom wngkha. Masing khe tini dula dula mankha tamo hinmale ani bwsai kaisa kamo thangnai hinkhe ba 5ta o no bachainai pura samung khaibikha. Ani bwsai hinkhe rubber dai okwi dati ma phaikhe bo thumwi thangwi maliya. Ani bwsai no phulkha sari sari rwani. Tini khai ang tam tam song tong naidi. Omo khe sobai bai kangrong bajar khai rwkha, hwnkhe yang khe muya bwtwi. 150 rinai oro eko. Mai hwnkhe tong mwnwi paikha. Hwnkhe ani bwsaino chari rohorna bagwi dati dati ma bachakha tini bo 5ta, 5:30ta o bachakha ang tini khe. Miya hwnkhe 5ta o. Aswk bachai maliya lengo. Belai dati bachainai samung tangkha hwnkhe haino lengwi nini ticket tongthokya wngo. 150 ri risinai. Bwtwi swkang mako. Yang manwi hujaknai bo rwngsa. Bati bati o phano mamui songwi no bana kwlai sinai ang. Bwrwi sino mai khuri rw bai kho. Nogo saichung ba tep tep kisa aina rok hui tongmung kho. Ri misiwi nakha. Kaiya mo ri rok bai. Hui rwmani. Hai moila mangsi. Yang side hui paikha, tabuk yang side. Miyan simi nogo saichung mamang selero tam khai tongnai. Thuna muchungya ang thui bo maya. Emne ang salo thui maya. Hinkhe saichung khe tei thui maya. Saichung mwtwi rok thangwi tongkhe atomsa imang muktang hai khe tamjani borok phaima rok hai wngwi nai sijai ri rw ang. Ang bai ang thuk thuya. Ang tabuk hui manchajak no morok kwchwng bai no. Miya bo haino ri rok sumang leng sukha leng sukha. Pura mai se o kuisu last beso khe. He yang tei sitra sokha. 5ta bai tokha, ani bwsai tabuk nogo sokphaiyakho hinkhe rubber doi tonsinai ta ang lengma lengsa phai lengjak wano. Biryani chana muchungo hinwi khasa mairum bai khe songma se rugyaui songo hinkhe bo kisa kwrak kwrak wngkha hinkhe ba ang to tabuk kwrak rok chai maya hinkhe joliui nai koi nai ang bo nok kotor kabui tongphaikha ta hinkhe ani bwsai khurui yakui nai charwi tongo tabuk ano. Biryani chai paikha kwrak kwrak phano thoksukha tabuk khe dudh nwngnai, dudh nwngwi paikha khe swrapsa tongwi nai. Ani iron bithi chanai, iron bithi chai paikhe swrapsa tongwi suchinai mwktwrwi phaisukha. Hor kaham jotono. Tini khe ang jinga borok chakhwtwi songwi tongo, jinga borok bai jinga wanjwk dalokjak. Ang chakhwtwi rok bisi songna rwngya. Hachwng bwlai andra gundra wng tokha. Hachwng bwlai ri sinai kisa. Tei thongma thoi saimaya. Kangrong bai alu banda rijak. Omo ani bwsai se ma songsu. Ang to saya koi fridge o dai tono do mwkhwtwng rok. Ang mwkhang rok sujani no bo songwi tonwi rwkha omo kaisa. Hinkhe mai kaisa. Mai hinkhe thapani khe swkar je thapa song hinkhe ang hinkhe mwkhang suya koi phainai exercise rok khaina nang bwla ang bo. Hinkhe exercise rok khai mwkhang rok suya koi phainai ko. Bai se rwkha sobai. Chakhwtwi mungkha hinkhe no wngkha mai charwi rw sinai bono bo hwnkhe rubber phena tongo. Hwnkhe tabuk ani bwsai mai chai tongo kamchwlwi chumjani kisa bai se kholopma tonsi bono kisa siwi ma charo bo satrai soksani no ang mai khurui ready khe ma tono bini ri rok ready khe yang current bo kwrwi tongphlajak ma rwng sukha kisa siwi charwi tonkha ta ang bo. Kharma singsa han kudi ma thangjak kharokjago ang bono mar kheno ang samung khai maya rokno bo mang se khai kwlangnani hinkhe lerya diba. Ani bwsai chari khari rokha tabuk khe ang chasinai ko. Leng suka na hadi hani halat bahai phung ai khe. Bwkhwnai haino sipra pra khe samung khaimang ses mwkhang suina kha. Mai se pekhe khe no gas thapa rok sogogwi hubai khe subai. Mami somo somo ano kotor bai phari riyukha, khe omo pharukha, khe omo pharukha. Sini tei pailaliya. Ani bwsai satrai soi kwlangna hinwi ta. Good morning jotono, tini thiko aswk siri songwi tongjakha. Bwsaini chari rwna bagwi. Chini nokni thanda kaham kaham no khagwi nai baji khai kai ko. Yang tam tongtwi rwgwi charikha. Tei mungsa hwnkhe sobai bai tebung bwchwlwi gudok gudok se tongkha. Mai teksa. Tei suknai dokan bwsai rubber rai phainai. Rubber rai phainai rubber lamai omo bai songni se do. Chini ki yang saito. Eko yang se chini mo khe bai songni. Paliya tini haino dola dola ma khailai ta. Ani bwsaini mai khuri rikha chai tongo tabuk khe. Oso oso khe chadi se ma hinsi kuri mani se ta bo. Tei kaisa mui songwi risi wano hinwi nai barini jinga rok derso rok rutugwi nai twi phikhe ko banta bo kholi twi phikhe. Thana nayok ko sinta nayok. Yang kisa naisila. Hai lerjak mo marang suka. 8:30 bajikha. Aton thana wngkha bo. 9ta o sogwi nango ta. Tabuk khai ang chana achukha. Ani bwkrano bo khurui yakui chari rohorkha. Bwsaino bo khurui yakui chari rohorkha. Tabuk ani bari. Ani bwkra sakhe nogo phaiyakho. Eko, thaichuk najakliya ta aswk muitu mano. Sosa. Tini khe sora bai gunthu a songwi tongo. Amilok bo hwno ano baksa baksa. Sora se betale kuphurwi thangbai khe. Eko yang khe ani dudh muthung tongo, kutuk kutuk kha mo bo.